Oke, kembali lagi di channel Nata Strobo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih para sahabat yang sudah menonton di channel ini. Yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu karena subscribe itu gratis. Dan jika sahabat menyukai video ini, silahkan like. Dan bila ada pertanyaan, silahkan tinggalkan komentar di kolom komen. Nah, di kali ini saya akan merakit sirine 6 suara. Di video yang sudah saya bikin sebelumnya, saya bikin PCB, saya terangkan bahan-bahan atau spare partnya. Nah, untuk di video kali ini saya akan membahas cara penyambungan spare part sehingga menjadi bentuk sirine dan mengeluarkan suara sirine 6 suara patwal. Nah, untuk itu para sahabat, jangan skip video ini dari awal sampai akhir. Silahkan perhatikan baik-baik. Nah, di kali ini saya akan memperlihatkan dua buah tombol. Silahkan sahabat siapkan tombol seperti ini, karena di pemasangan nanti saya akan perlihatkan tombol-tombol ini fungsinya untuk double tune dan untuk manual. Untuk selanjutnya perhatikan baik-baik panjang kabel. Nah, ini 1,5 meter, isi kabelnya 7 jalur. Silakan siapkan pertama yang tadi tombol, 2 tombol yang hitam. Nah, ini buat toa, kabel toa. Dan yang ini buat nanti strum, kabel strum. Panjangnya semua kabel toa dan kabel strum itu 60 cm. Nah, ini boxnya saya sudah pasang. Nah, di sini saya sudah pasang sikring atau fuse 2 ampere untuk pengaman modul. Bila mana terjadi korslet, modul kita aman. Itulah fungsinya fuse. Nah, di sini untuk mengganti suara atau ratarinya. Nah, perhatikan ini plus dan yang satu lagi ini min. Kita pasangkan 10 kilo 1/4 di bagian min lampu atau di kaki yang paling panjang. Silakan sambungkan seperti ini. Nah, jika sudah, kita berisolasi agar tidak terjadi korsleting terhadap lampu kita atau tidak cepat putus karena akibat korslet. Nah, setelah dibungkus, kita pasangkan di tombol untuk mengganti suara. Yang min kita ke tombol hitam, pasangkan seperti ini. Dan yang tombol plus kita sambungkan ke ground elko. Nah, seperti itu penyambungannya. Kita solder. Kita beri timah di bagian tombol-tombol ini agar nanti mudah
kita pasangkan, kabel kita solder ke tombol. Nah, untuk itu para sahabat silahkan perhatikan baik-baik yang saya hubungkan atau saya solder atau penyambungan. Jangan skip dari awal sampai akhir agar suara sirine kita rakit, dia akan muncul suara. Di video akhir saya bila sudah jadi pembuatan atau penghubungan kabel-kabel, suara sirine saya perlihatkan langsung di video akhir. Silahkan saksikan dan selamat mencoba. Salam sukses. The place, turn up the bass and make them all have fun. And we ablaze the fire, make it fun. Then we mash up the place, turn up the bass and make some sound. Boy run, and we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun. Then we mash up the place, turn up the bass and make some sound. Boy run, and we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun.
There's a light inside your eyes, you make me feel like I'm awake. I don't know why you make me shine like a star in the sky. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. I wanna have to hand. Don't leave me alone. Don't leave me alone. Love my mind like a bottle of wine. I'm fine. I have a life you drive me wild when I get to at night. I'm okay. I wanna take a breath. I'm falling in love. I'm falling in love. Falling in love. I wanna have to hand. Don't leave me alone. Don't leave me alone.
Sekarang kita dengarkan suara yang sudah kita rakit Sirine ini. Cekidot. Mantap kan? Terima kasih sudah menonton dari awal sampai akhir. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.